Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр даарытын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүнү сонунтан кылгастык. Саха сиригэр уматыгына хааччыйыы боппуруоһа хонтуруолга турар. Аан дойдутааҕы кардиолог күнүн чэрчитинэн сүрэх-тымыр киинигэр Саха сирин баһылыга Айсен Николаев сырытта. Нам улууһугар ойуур уота сиэбит сирдэринэн чөлүгэр түһэрии үлэтэ ыытыллар. Дьокуускайтан Сунтаарга диэри бэлисипиэтинэн айанныыр ыраах сыралаах суол. Ону ол диэбэккэ 960 километри бүгүҥҥү геройбут сэттэ суукканнан айаннаан тиийдэ. Тааттаҕа УАЗ массыына кыаҕын тургутар Бадаран шоу быйыл 12 төгүлүн тэрилиннэ. Саха сиригэр олох-дьаһах хааччыйыытын тэрилтэлэрэ уонна тыа хаһаайыстыбатын табаарын оҥорооччулара уматыгынан бастакы уочарат хааччыллаллар. Маны сэргэ бензининэн суһал мэдиссиинэ көмөтүн, баһаарынай быыһыыр подразделение, быраабы араҥаччылыыр органнар, общественный транспорт, коммунальнай сулууспалар хааччыллаллар. Билиҥҥи туругунан Саха сиригэр бырабыыталыстыба вице-премьерэ Дмитрий Садовников салайааччылаах уматыгынан хааччыйыы боппуруоһун суһал ыстааба тэриллэн үлэлиир. Санатан эттэххэ, автозаправочнай станцияларга уматыгы ыытыыга хааччах киирэн турар. Ол курдук биир массыынаҕа 30 литргэ диэри бензин уонна 200 литргэ диэри дизель атыыланар. Быһыы-майгы республика хонтуруолга турар. Улуустар буоллаҕына бу тиэрдиллибит методикаҕа олоҕураннар, тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлиир дьону барыларын хабан тураннар, испииһэккэ киирбит дьоннорун дьонноругар дьэ бу уматык тириэрдитин, уматык тириэрдитин үлэтин саҕалыахтаахтар. Ол эбэтэр бу оройуоҥҥа баар уопсай бу топливной компаниялар учуоттаан туран, кинилэр запастарын учуоттаан туран биир эрэ компания тириэрдиллиэ суоҕа. Бу оройуоҥҥа баар тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин туга объема равномерно барыларыгар тириэрдиллиэҕэ. Күүскэ үлэ бара турар. Ол курдук бу Мин Восток развитиены кытта, Мин энергоны кытта мунньахтар ааһаллар. Ол курдук биһиги атыласпыт топливоларбытын июль ыллааҥыларын биһи информацияны биэрэн турабыт. Онно бүгүҥҥү бүгүн ааспыт мунньахха, федеральный орган мунньаҕар, оннуттан бүгүн точечно хас вагон кэлиэхтээҕин, ханнык ыйга кэлиэхтээҕин ото барытын биһитин биллэрдибит. Кинилэр ылыннылар. Ол өттүгэр оттон биһиэхэ бу бүгүн харсын вопростарбытыгар эппиэттиэхтээхтэр. Киин куоракка сүрэх-тымыр киинэ аһыллыаҕыттан хаан эргиирин ыарыытыттан нэһилиэнньэ ортотугар өлүү биллэ аччаата. Ол курдук республика үрдүнэн көрдөрүү аҕыс сылай үс дэһээтэй бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Онтон үлэлиир кыахтаах нэһилиэнньэ ортотугар бу көрдөрүү тоҕус сылай үс дэһээтэй бырыһыан буолла. Бүгүн аан дойдутааҕы кардиолог күнүн чэрчитинэн эмтиир кииҥҥэ Саха сирин баһылыга Айсен Николаев, ону таһынан Евгений Чазов аатынан Национальнай кардиология киинин быраастара ыалдьыттаатылар. Республикатааҕы кардиокиин аһыллыаҕыттан ыла 60 тыһыынчаттан тахса ыарыһах доруобуйатын көрдөрдө. Сыл иһигэр быраастар 2 тыһыынчаттан тахса эппэрээссийэни сүрэххэ, тымырга оҥороллор. Дистанционный консультативный центрбытыгар телемедицинскай технологиялар хайдах сайдан туралларын биһиги билигин бу улахан расстояниеларга как раз улахан көмөҕө биһиэхэҕэ бу телемедицинскай технологиялар кэлэллэр телетромболизис буоллун теле-ЭКГ буоллун уонна бу онлайн обходтар мониториннар бу барыта эмиэ үрдүк ситиһии буолар тоҕо диэтэххинэ именно бу өҥөлөр хас биирдии ыарыһахха кэлэллэр кинилэр уонна барыта бу өҥөлөр бу ыарыыны сэрэтээһин өттүгэр үлэ барар Саха сирин оройуоннарын баһылыктарын уонна бэрэстэбиитэллэрин кытта уочараттаах мунньахха муниципальнай тэриллиилэр олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба иэһин төлүүр боппуруостарын дьүүллэстилэр. Саамай улахан иэс Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба, Үөһээ Дьааҥы, Үөһээ Бүлүү уонна Бүлүү оройуоннарыгар бэлиэтэнэр. Ону тэҥэ иэс төлөбүрэ ситиһиллибит улуустары бэлиэтээтилэр. Ити иһигэр Горнай, Уус Алдан, Муома уонна да атыттар бааллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ уопсай иэс суумата 1 миллиард 904 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайга тэҥнэстэ. Ол гынан баран бу сыыппара кыра-кыралаан намтаан иһэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ 2 миллиард 200 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай буолла. Нам улууһугар ойуур уота сиэбит сирдэринэн чөлүгэр түһэрии үлэтэ салҕанар. Ол курдук 600 тыһыынчаттан тахса бэс маһы умайбыт ойуур оннугар олордуохтара. Бу үлэнэн сэттис сылын Река Вери Групп тэрилтэ үлэһиттэрэ дьарыктаналлар. Барыта 310 гектар иэннээх сиргэ маһы олордуохтаахтар. Таастаах учаастагар Нюргиана Романова сырытта. Үлэһиттэр сиэмэнэн олордубут мастара күүстэрин ылыахтарыгар диэри таһырдьа үүнэ улаата тураллар. Бу мастары сотору кэминэн умайбыт ойуур оннугар илдьэн олордуохтара. Оттон Красноярскай уонна Хабаровскай кыраайтан кэлбит мастар ылсыахтарыгар диэри анал улахан теплицаҕа тураллар. Манна 600 тыһыынчаттан тахса бэс баар. Сыл эргиччи үлэлиир теплица хаһаайына Александр Охлопков 2020 сылтан үүнээйилэри бүөбэйдиир, уутун улахан кыамталаах ситиминэн биэрэр. Бэйэтэ айанны сылдьар зал устун. Аны форсункаларын регулировкалыахха сөп. Уу подачатын күн аайы кутуллубат хайдах куурарынан иһин онтон көрөн. Итии күннэргэ отто күн өрүөрү кутуллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ маһы олордуу үгэнэ Таастаах ойууругар ыытылла турар. Манна 30 ыччат үрдүттэн олорон үлэлиир. Ирдэбил быһыытынан биир гаа сиргэ 2000 мас олордуллуохтаах. Оҕолор маһы олордор анал тэрили тутта үөрэммиттэр. Буону хаайаҕын, онно бу биир мас ылаҕыт, онно бу иһигэр угаҕыт. Маннык таһаараҕыт, бу тугун баттыгыт, онно оннук атаххытынан бүрүйэн кэбиһэҕит. Тоҕустан бииргэ дылы, онно обедтыыбыт, онно иккиттэн, икки аҥаартан таххан өссө үлэлиибит алтаҕа дылы. Компания быйыл бульдозер ылыммыт улахан кыамталаах техникаларынан сири-уоту ыраастыыллар, мунньуллубут бөҕү кыһыҥҥы өттүгэр уматаллар. Тракторист Константин Горохов бу үлэҕэ бэһис сылын сылдьар, үлэ тэтимнээхтик бардын диэн сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри олордуллуохтаах балаһалары бэлэмниир. Мин элбэх оҕус баласа оҥоруохпун наада, бүтэриэхпин наада диэххэ сөп. Потому что оҕолор элбэхтэр, түргэнник олордон иһэллэр, ол иһин мин эрдэ барытын бэлэмниэхпин наада. Оттон эрдэтээҥи сыллары ыллахха олордуллубут мастар сорох учаастактарынан ылсыбатахтар, онуоха үүммэтэх сирдэринэн хос олордуохтара. 5 сыл анараа өттүгэр Үөдэй үрдүнэн олордуллубут мастар күн бүгүн үүнэ-сайда тураллар. Видно их по ним. К сожалению, они вот маленечко от солнца нашего пожелтели, но они живые, растут, то есть внизу дают пучки зеленые в таком виде. То есть, они, то есть, борются. Через лет 5, да, им будет 10 лет уже, и, соответственно, будет производиться уже процедура перевода в покрытый лесом. Саҥа ойууру үөскэтии үлэтэ быйыл икки түһүмэҕинэн барар. Сааскы олордуу 105-ин, оттон күһүҥҥү 160 гектар иэннээх сиргэ ыытыллыаҕа. Мастар олохтоохтук ылыстахтарына, эмсэҕэлээбит ойуур кэлинтэн кэлин бэс чагдаҕа кубулуйуо. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Бүлүү куоратыгар алта сайыҥҥы уу ситимэ олохтоохтору хааччыйар. Ол курдук Хомустаах водопроводка 205 ыал холбонон үс аҥаар ый устата ууга кыһалҕаны көрсүбэттэр. Сайын үтүө күннэригэр хас биирдии хаһаайка тиэргэнин сибэкки арааһынан киэргэтэр, оҕуруот аһын элбэх көрүҥүн олордон уһун кыһыҥҥа хаһаанар. Ол курдук куорат олохтоохторо Нина, Анатолий Петровтар үүнээйилэрэ элбэх, отонноох мастартан саҕалаан дьэдьэҥҥэ тиийэ манна өлгөмнүк үүнэр. Көрүү-истии үчүгэй, итиэннэ ханнык баҕарар оҕуруокка курдук уута-хаара сүрүн оруолу ылар. Маһы оту олортубут, үүнээйини элбэҕи дьарыгырдыбыт санаабытыгар. Уонна бу кумах куйар дойдута биһиги кэлэрбитигэр. Билигин буолаана хаамар сирин да аҕыйах. Уонна оттон хортуоппуй быйыл хааңытаарда үчүгэйдик үүннэ. Черемаха үүммүтэ сүүрбэ сыл буолла. Бузина бар, акация бар, яблоня бар, сирень бар ол иккимин. Бу уу баар буолан бу дикки үүнэ үүнэр. Аҕыйах буоллабыт. Мотубуонан туохта чылыкта. Бу буолан мотопровод уута төһөнү кыайар гына төһөнү шаланга кутарын. Хомустаах сайыҥҥы уу ситимэ үс аҥаар ый устата барыта 250 ыалы хааччыйар. Ол курдук Дмитрий Пономарев салайааччылаах биригээдэ сааскыттан бэлэмнэнэн, бэс ыйыттан үлэни саҕалыыллар. Онтон уу күҥҥэ 4 чаас устата холбонор. Биһиги Хомустаах водопроводпутун капитанов Евгений Валерьевич идея киллэрэн 2001 сылтан үс буолан үс табаарыстыылар хаҕалаабыппыт. Бастакы сылларга Хомустаах эрэ ветка баара. Уопсай протяженноһа 2 километртан тахха, 2 ветка. Оннонтон бэйэбит оҥорбут бэйэбит өйбүтүнэн санаабытынан оҥорбут веткабыт боростой примитивнай системабыт күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии турар. Саҕалыырбыт саҕана ити сылларга пластиковай турба диэн уох этэ билбэт этибит. Ол иһин системабыт турбабыт барыта тимиринэн сытар буолан тоҥуу дьэбин онтуйбутун дьээһин биир айын сезон саҕана дьэ күүстээх үлэни ыытабыт. Сайыҥҥы кэмҥэ уу туттуллара элбиир, аҥардас бодобуоска куттаран оҕуруоту олордубаккын, хаһаайыстыба араас үлэтигэр дэлэйдик туттубаккын. Онон бу курдук водопроводка холбонон олорооччулар махталлара улахан. Онтон барыта алта сайыҥҥы уу ситимэ куорат олохтоохторун хааччыйар. Александра Хабычарова, Бүлүү улуһа. Дьокуускайга үһүс аан дойдутааҕы интеллектуальнай оонньуу чэрчитинэн Олимпиада хамсааһынын сайыннарыыга аналлаах төгүрүк остуол буолла. Мунньахха Туймаада Олимпиада дьүүллүүр сүбэ экспертэрэ, тэрийээччилэр уонна хамаанда бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Манна үлэни сыаналааһыҥҥа саҥа методическай ньымалары тула кэпсэттилэр. Маны сэргэ төгүрүк остуолга эксперттэр Россияҕа интеллектуальнай хамсааһын сайдыытын аныгы ньымаларын уонна аан дойду тутаах практикаларын дьүүллэстилэр. Саната эттэххэ, математика, физика, химия уонна информатика уустук сорудахтарын 121 үөрэнээччи, ол иһигэр Румыния, Сингапур, Индонезия уонна Казахстан сүүмэрдэммит хамаанда оҕолоро суруйдулар. Олимпиаданы хайыска диэн улахан туһалаах биһиги буоллаҕына үөрэҕириибитин хайыннарар, онон таһынан хаха иһирин бу элбэх биллиилээх, талааннаах дьонноро бу Олимпиада нөҥүө таҕыстылар. Инньэ гынан биһиэхэ туһатын биһи улахан үчүгэйдик билэбит. Уонна ону өссө хайда күүһүрдэн хайыннарыахпытын баҕарабыт. Манна арааһын омук дойдулартан оҕолор кытталлар. Уонна онтуктара биһиэхэ биһи таһыммытын билэрбитигэр уонна онно хайда хайыннарбытыгар улахан туһалаах. Аан дойдуга биллиилээх Олимпиада буолан улахан бочуоттаах уонна бээлэрин буллаҕына манна хадааччылара биллэллэр аан дойдуга уонна дьиҥинэн эттэххэ улахан таһымнаах Олимпиаданан ааҕыллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Харан нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтэ уонна улуустааҕы дьарыктаах буолуу киинэ сөбүлэҥ түһэрсэн, бөһүөлэк оҕолорун биир сезон устата үлэннэн хааччыйан оҕолор кыайыы искибиэригэр тротуарны билиитэлэри уураллар. Сэлиэнньэни тупсаран оҥоруу сылыгар туһуламмыт үтүө бачыым хаһыс да сылын бэрт ситиһиилээхтик үлэлиир. Хара нэһилиэгин баһылыгынан Дария Назарова 2007 сыллаахха талыллан үлэлиэҕиттэн ыла бөһүөлэги тупсаран оҥорууга сүрүн болҕомтотун ууран кэллэ. Ол курдук 2008 сылтан оҕону кыра сааһыттан үлэҕэ сыһыарар сатабылы иҥэрэр туһуттан хас сайын ахсын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин кытары бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин түһэрсэннэр, сайын устата оҕолору үлэнэн хааччыйаллар. Ол үтүө бачыым күн бүгүнүгэр диэри тиһигин быспакка кэлэн, бу сайын аҕыс уол Кыайыы искибиэригэр дьон сылдьарыгар табыгастаах тротуарнай билиитэлэри тэлгииллэр. Кинилэр былырыын Айыллаан культура киинин иннигэр эмиэ бу курдук дьон хаамар ыллыгын тэлгээбиттэрэ. Ол оннуттан дьон-сэргэ махталын ыланнар быйыл кэлэннэр үөрэ-көтө опыттаах Номнуо былырыын үлэлэспит оҕолор эмиэ бааллар, ол иһин үлэ тэтимэ олус түргэнник баран иһэр. Бу сыллар усталарыгар бөһүөлэги тупсаран оҥорууга үтүмэн үгүс үлэ ыытыллан кэллэ. Нэһилиэк ыһыахтыыр сирин күрүөлээһинигэр, Куоҥ Харах ипподромун саҥардыыга, бөһүөлэк ытык сирдэрэ тупсаран оҥоһуллуутугар оҕолор тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэннэр кылааттарын киллэрсибиттэрэ. Оҕо кыра сааһыттан төрөөбүт түөлбэтиттэн буһан-хатан хамсанан үлэлээтэҕинэ, сатабылы иҥэриннэҕинэ, инники олоҕор туһалаах буоларыгар оҕону үлэнэн иитии бастыҥ холобурун Хара нэһилиэгин үтүө түөлбэтэ көрдөрөр. Бастаан борт тэлгиибит, виброплитанан ааһабыт, ол үрдүтүгэр щебенка кутабыт. Ол щебенканы эмиэ виброплитанан ааһабыт, бартын тэҥниибит, ол кэнниттэн плитка ууран саҕалыыбыт. Плитканы обязательно көрөбүт, маннык долгун иин курдук буолуохтаах, барта ровнай буолуохтаах, уровеньныы уровеньныы көрөбүт, көннөрө сылдьабыт. Оҕолор маны таһынан искибиэргэ баар сибэккилэргэ күннэтэ уу куталлар, көрөн-харайан сыыһын ыраастыыллар. Бу курдук уолаттар биир сезон устата күҥҥэ түөрт чаас үлэлээннэр, бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар уонна эбиитин хамнас аахсаллар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Хара. Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир сыккыс уран тарбахтаахтар түмсүүлэрэ ыһыах сиэригэр-туомугар туттуллар сахалыы иһити хомуһу оҥороллор. Ол курдук былырыын түмсүү кыттыылаахтара кымыс иһиитин сиэригэр-туомугар туттуллар сүрүн иһити көҕүөрү оҥорон бүтэрбиттэр. Онтон быйыл көҕүөр иһиккэ ханыылаан сири иһит оҥорон саҕалаабыттар. Бастаан утаа тириини таҥастааһын ньымаларын өрөспүүбүлүкэ норуот маастардарыттан сүбэлэтэн, ыйыталаһан Кинилэртэн элбэххэ үөрэммиттэр. Идэһэ кэмиттэн оҕус тириитин сакаастаан, булан, төрүт ньыманнан тириини таҥастаан, иҥиир сабы хатан тигэллэр. Онтон бу көҕүөр иһиппитин була оҥорорбута биһи туохха дьыбыт. Амматааҕы бастакы нүөмэрдээх оскуола учуйба музейдаах. Онно баар иһиттэр баран көрбүппүт. Онно маны сири иһиттэ баар, көҕүөр иһиттэ бар. Ол размерынан оҥордубут. Оҥорорго урукку өбүгэлэрбит төрүт үгэстэрин сөргүтэргэ биһи баҕардас бу манан эрэ үлэбит буолбатах. Ат симэҕин быйыл биһиги оһуор түмсүү диэн 15 иистэнньэни түмэммит тоҕус ат симэҕин толору симэҕин тигэн манна бу Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтигэр туттардыбыт. Нэдиэлэ анараа түгэр Дьокуускайтан Сунтаарга диэри биир уол бэлибиһиэтинэн айан туппут диэн истибиппит. Ол уол Тааттаттан тардыылаах Вова Никитин кини номнуо тиийэн биһиги биир дэлээхпитин Тускулаана Горохова Кабельянованы кытта көрүстэ. Итиэ күн. Дьолу манаан манаан. Кэлбиттиэн кэллиҥ аа. Бэһээ ньурбаҕа дьэрдиэн баар этэ. Сунтаар дьоно үгүһэ куораттан Владимир Никитин диэн уол бэлэһэппиэтинэн арахпытын куйаар ситиминэн билэн истэн олордубут. Өссө күн иннинэ кэлиэхтээҕин ардахтаан кутанаҕа хоммут. А так хахматический маннык айаннаан кэлэр диэн айыкка. Атын асфальт диэн атын ырыаба дигинэн онтон дьэ туох баар. Гравий дьон дьобу батарата түһэн Онно ыарахаттары көрсөөһүн күүстээх буолуохтаах. Вова Никитин бу иннинэ куораттан дойдутугар Тааттаҕа бэлэһэппиэтинэн тиийэн соһуппуттаах. Онтон тоҕо эрэ, аны Һунтаарга диэн санааны ылынан аҕыйах хонуктааҕыта айаҥҥа турунан, сэттэ күнүнэн биһиги дойдуну булла. Көрүҥ эрэ доҕоттор, бу Юлаа сыһарыттан ыллыбыт уон тыһыынчалаах герой бэлэһэппиэттиэххэ. Ол курдук буоллаҕына, сэттэ күн устата Дьокуускайтан Һунтаар Олоҥхо дойдутугар диэри хаһаайынын аҕалбытыттан бэлэһэппиэт буолар. Манна то баар балаакка, тэллэх, ону кытта уонна рулет булгуччу, ол курдук минньигэһи хиэн күүс уоҕылнабын диэн этэр хаһаайына. Уонна бу наһаа үчүгэйдик оттон көмөлөһөн биһиэхэ ардах түспүтүгэр бу кутаналар хаппыкы кытта бэлэхтээбиттэр. Уол ыалбын ситтим, аны улахан айаҥҥа санамматым буолуо диир да, ылайбыт түгэнигэр этэр этиитэ буолуон эмиэ сөп. Айаннаан истэхпинэ, таксистар тохтоон арааһынан көмө буолан абыраатылар, хас биирдии сиргэ үөрэ-көтө көрүстүлэр, хаартыскаҕа түһэллэр диэн санаатын үллэстэр. Бу великтаабытым тараатта кыра эрдэхпиттэн великтибин. Онтон бу үс сыл үс сыл оттон маннык велотурга сылдьабын. Ытык ытык күөлгэ тааттаа тиийэ сылдьыбытым дойдубар. Ол кэннэ уже Сунтаары ыһыллаабытым. Тоҕо эрэ бэппин тоҕо Сунтаары ыһыллаабыппын. Это бэйэни бэйэни тургутуу диэн буолар. Бэйэн маннык бэйэн айанаатаххына оттон ону маны токуйдуун, хайыгын. Айылҕаны алтыһаҕын. Атахтарым ыалдьаллар билигин. Оло бүтэһик күүспүнэн отумун кэллим. Тоққа ити. Бастаан бердиге сахал еще бадык кэбитим, үөрэ көтө. Ата асфальт буллай. Ол кэннэ буллаҕына ити аһыма кэннэ суола куһаан диэбиттэрэ, хоппардар иин. Наһаа хайаабатаам, ылымматаам. Онно баран бэйэм баран көрдүм, онно онно уже тоста аспытым. Ханаалар иин кэлбиттэрэ, тоҕо баран маннык баран иһэбиний, тоҕо бэйэбин эмиэ хордоотууну. Лучше хайаан тохтуур тохтуурум дуу инде санаабытым. Онтон уже бардаҕым диэн бараммын до конца бардым. Аккаастана сыспыт түгэннээҕин дуо диирбин симиктик баар этэ, ол эрээри кэллим, Сунтаары буллум диирэ эр киһи ханаммыт баҕатын тылын толоруута буоллаҕа. Кининнэ бэлэһэппиэтинэн Сунтаарбыт икки туонньалара Константинова уонна Ушницкая куоракка тиийбиттээхтэр. Онтон иккиһинэн бу уол кэллэ. Аны ким холонор? Тускуана Горохова-Кабельянова, Сунтаар. Сылтан сыл киэҥ сэҥээриини ылан кыттааччылары да, көрөөччүлэри да хото мунньар бадараан шоу быйыл Тааттаҕа 12 төгүлүн тэрилиннэ. УАЗ карбюратор уонна инжектор диэн икки бөлөҕүнэн барар күрэхтэһиигэ быйыл Сунтаартан, Дьокуускайтан уонна Илин Эҥэр улуустарыттан барыта 39 экипаж кыттыыны ылла. Быйыл ураты диэн суох. Бу икки кылааска арахсар инжектор көрбүрээтэр, оннуттан бу чочуллан кэлбит проект курдук буолла. Ол иһин олох барыта программанан, барыта хатах буолуохтааҕын курдук. Бастатан туран спорт көрүҥэ. Кинилэр бу эт-хаан өттүнэн буолбакка техниканы, тимир көлөнү хаамтараннар, хайыннараннар киирсэллэр. Трофи рейд түһүмэххэ экипажтар картанан сирдэтэн түһүүлээх-тахсыылаах, уулаах-хаардаах сирдэри туораан күн устата бааллары хомуйдулар. Ирдэбил быһыытынан булгуччу хаартыскаҕа түһэн сылдьыбыттарын туоһулууллар. Төһө даҕаны барыта ыксал тиэтэр быыһыгар бириэмэҕэ да буоллар экипажтар бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөр майгыны өрө туттулар. Манна инжектордарга Мэҥэттэн Дьураа Харалар бастаатылар, оттон карбюратор класстаахтарга Шумахерынан биллэр суоппардаах форвард кыайыылаах таҕыста. Быйыл олох оҥостон аай кэллибит. Кэлээри туран икки мотор өддөттүбүт. Онно ити хаа моторламмат, хаа моторлордон кэллибит. Трасса быйыл аты ыарахан оҕус. Быйыл хаҥа көлүөһэ ламмыт, онно боруобалыы сылдьабыт. Көлүөбүтүн хайхаатыбыт үчүгэй курдук. Кураан күн. Күн-дьыл буолан ууну үөскэтэн бадарааны будулутан бэлэмнэммит саһыл уйалаах иккис күн полигона буолла. Ыы-быччары мустубут дьон ыһыытын-хаһыытын быыһынан экипажтар тимир көлөлөрүн уһуутаппытынан бу көрдөххө дьоҕус буолан баран хаамтарбат бадарааннаах оборон ылар оборчолоох көлүччэни эргийэн кэллилэр. Массыына батыллар уутугар тоҕус эр бэрдэ сүүрэн бадарааннаах ууну бидилиттэ. Икки тыһыынча сүрбүскэ кыттан көрбүтүм, онно бастаабытым. Сүрбү түөккэ эмиэ бастаабытым. Сүрбү биэскэ үһүс булаабытым. Онно дьэ бу кэлэн бастаатым эмиэ. Бадараан айаны өрүү өйүүр быйыл онус төгүрүк сылларын кыттыбыт Ягуар экипаж бу түһүмэххэ карбюратордарга барыларын баһыйан, сулбу ойон тахсан кыайыылаах аатын сүктэ. Аһаҕас киһи баҕа кэлбит быйыл күрэхтэһии ынырык Дьэ, киши да киши. Хас биирдии экипаж бэйэтэ ыалдьааччылаах икки сылларын анаан-минээн кэлэн көрөр ини-бии Пермяковтар биир дойдулаахтара Чурапчыттан Марлин экипаж бэркэ кыттыбытыттан олус диэн үөрбүттэр. Кумаҥа Андрей, акон пассажиры өйдөөппүн. Иккис миэстэ буолуон, үһүс миэстэ буолуо. Кини биир дойдубут ол иһин кинини Алааһы биир гына эргийэн кэлэр үһүс түһүмэххэ туох баар кыаҕынан барар тимир көлө тыаһа оргуйан олордо, ону кытта уу бадараан өрүтэ ыһыллан сөҕөр-махтайар саҥа арыаллаан истэ. Манна быйыл сүрэхтэммит экипажтар чорбойон ааттаах-суоллаах дьону хааллартаан соһуттулар. Ол курдук кэргэнниилэр Ньургуйаана уонна Манчаары Павловтар инжектордарга бастаан үөрүүлэрэ үрдээтэ. Киһи айнан сабашатын хартына. Ол тыас уус быыһыгар анна хэмби хадар өйдөөн өйдөөн истэҕин. Бытаар дедаа бытараан, хала дедаа халайаҕын. Кыайыы туга штурмантан ырык тутуктаах буллаа дии. Бары түһүмэххэ чаҕылхайдык кыттан бастыҥнык сүрэхтэммит Дьураа Хара экипаж Мэҥэ Хаҥалас аатын дуораччы ааттатта. Адреналин чэ. Киһи тылынан эппэт устунан эр киһиэхэ наада бутта. Оннук курдук. Мантан киһин ынырык элбэх эмоциялар. Муҥутуур кыайыылаах аатын сүктэрэр түһүмэххэ уолаттар биир кэккэнэн харса суох күөлү туоруурдуу ойуталлар. Күөл уута таһынан барыар бидилийэ хамсыар диэри абытай айаҥҥа ким эрэ аара хаалар, ким эрэ илиитин күөрэччи ууммутунан сулбу ойутан тахсар. Манна форвард уонна Дьураа Хара муҥутуур кыайыылаах буоллулар. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта. Хаҥалас улууһугар Эркээни хочотугар Орто дойду туристическай комплекс сиригэр мас рестлингэ биэстээх бочоох республика таһымнаах күрэхтэһии буолан ааста. Бу туһунан сиһилии Уйбаан Угуров кэпсиир. Өлүөнэ өрүс илин эҥэригэр Буотама төрдүгэр биэстээх бочоох диэн күүстээх бухатыыр киһи олорбута үһү диэн номохторго ахтыллар. 1919 сыллаахтан ыла Хачыкаат нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ көҕүлээн күрэхтэһиини тэрийэн саҕалаабыттар. Ол кэмтэн ыла арыт сылларга тохтоон ыла-ыла омуллубакка күйдьэн күн бүгүнэр дылы Сахабыт сиригэр биир үрдүк таһымнаах турнир быһыытынан ыытыллан кэллэ. Биһи бу бүгүн күрэхтэһиибит уопсайыттан биэһэ тахса киһилээх буолла участникпыт оннуттан уонча улуустан кэлэн кытта сылдьаллар туох баар күүстээх участниктар күрэхтэһээччилэр бары Оттон уопсайынан туох курдук закрытие сезона курдук буолла. Биһиэхэ бу бүтэһик хайын күрэхтэһии, оннуттан күһүҥҥэ каникул ыллар мастер-директор. Манна 14 улуустан 72 мадьыны күөн көрүстэ. Сүрүн судьуйаннан Төхтүр нэһилиэгин баһылыга бастакы категориялаах судьуйа Кэскил Багдарыын үлэлээтэ. Эдэрдэр эрчимнээхтик күрэхтэһиини саҕалаатылар, кэрэ да аҥардар хаалсыбатылар. Өлүөхүмэттэн төрүттээх Чурапчы хамаандатын чилиэнэ аан дойду чемпионатыгар иккитэ миэстэлэспит Светлана Молукова баар. Бу сырыыга иккис миэстэнэн дуоһуйда. Отон бу күрэхтэһиини күрэхтэһиини билбитим ыраатта. Туохха таххыбытай, сайка таххыбыттарай, туох положение таххыбытын гэн разы манна кэлэбитиэн былааннаммыппыт. Дьарык боотур быта гынаман бу ыһыах инниэн хаҥа дьарыкпын тохтоппутум. Кутуймаата ыһыах инниэр. Онна дьартаммытым ыраатта. Онтон явно 15 символ болбута олу. Блин, это Агатуга бу кэргэммин кытта Айсен Молуковтун иккиэн Агатуга дьартыбыт оҕолору оҕолору буотах студеннары диэ эдэр ыччаттары диэ Судьуйа бэлэм чэ диэн хамаандалары биэрээтин кытта күрэстэһээччилэр күстээх утарсааччыларыттан маһы туура тутаары хамсаныы холуһа тирэни кытаанаҕа буолан уҥа-хаҥас түһэн албас арааһын туттан киирэн бардылар. Күрэхтэһэ үөрүйэх дьон утарсааччыларын өр олордубакка мастарын турута тардан ылаттаатылар. Оҕо эрдэхпиттэн ахсыс класстан диэххэ да, ахсыс класстан дьарыктанабын. Так, блин, пока сүүрбэ алтам, Хахайрын спорду маастарабын, Россия призерабын, Манчаары призерабын. Бу мадьыналар бүтэһик ыһыахпыт буолар, күрэхтэһиибит. Үчүгэй, барыта үчүгэй баатык ааста. Бу иннинэ күннэргэ өҥүрүк куйаас эбит буоллаҕына, мадьыналарга сөбүгэр тыаллаах күн буолла. Кыахтаахтар кыахтаахтар күүстээх мадьыналар бииртэн биир утарсааччыларын туораталаан кыайыы диэки дьүккүйнэстилэр. Ким ордук бэлэмнээх кыайыыга дьулуурдаах бу да күн ат уорҕатыгар буолла кыайыы көтөллөннө. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри.